Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтарты ӕгас Цӕгат Кавказы дӕр базыдтой. Казаты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ӕрӕджы сӕм райгуырд цыппӕрдӕсӕм сывӕллон. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Беслӕны цӕрӕг бинонты ӕмӕ базыдта, цы у ӕцӕг бинонты амонд, уый. Байхъусут сӕм. Вся семья, чтобы вот так вот за столом сели, это получается у нас только по праздникам, вот когда все дома. А так в основном... Казаты бинонтӕм та цины бон, Хуыцау сын цыппӕрдӕсӕм сывӕллон балӕвар кодта. Бинонты кӕстӕр Марк, ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ сӕ бинонтӕ сты куыд ӕмбӕлы, афтӕ, авд чызджы ӕмӕ авд лӕппуйы. Хатгай нӕ сӕ нӕмттӕ дӕр ӕрбайрох вӕййынц, зӕгъынц мидбылхудгӕйӕ. Фӕлӕ нӕмттӕ взаргӕ та кӕнынц бӕстонӕй, зӕгъӕм, Арон, Кассия, Руфина, Серафима. Тынг разы стӕм мах Хуыцауӕй, кӕй нын сӕ радта, коммӕгӕс кӕй сты, ахуыры мидӕг дӕр рӕвдз сты, уымӕй дӕр Хуыцауӕй разы стӕм мах. Ӕххуыс кӕнынц хистӕртӕ, уже кӕстӕртӕм зилынц, ӕххуыс кӕнынц, ӕмӕ уымӕй дӕр уже ӕнцондӕр у. Ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ алы сывӕллоныл дӕр узӕлынц, сӕ уарзондзинад се ппӕтмӕ дӕр ӕгӕрон у. Цыппӕрдӕс сывӕллоны хъомыл кӕнын сӕм зын нӕ кӕсы, сӕ хӕстӕджытӕ дӕр сын ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр ӕххуысгӕнджытӕ сты сӕ хистӕр цот. Арон сын у фыццаг сывӕллон. Ӕвддӕсаздзыд лӕппу скъола фӕуд кӕны сыгъзӕрин майданыл. Уымӕй уӕлдай ма у курдиатджын музыкант дӕр. Скъолайӕ уӕлдай ма ахуыр кӕны Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы дыккӕгӕм курсы. Фӕлӕ йӕ фидӕн бӕтты медицинӕимӕ. Арон ахуыры куыд сӕрӕн у, афтӕ хӕдзары дӕр. Кусынмӕ зивӕг нӕ кӕны. Уымӕй уӕлдай ма йӕ кӕстӕр хотӕ ӕмӕ фсымӕртӕм дӕр сӕ урочытӕ кӕнынмӕ фӕкӕсы. Изӕрӕй куы рбацӕуын хӕдзармӕ, уӕд мӕ мад ма мӕ фыдӕн ӕххуыс кӕнын, фӕлӕ мӕ, ну, как, мӕхи урочы дӕр мӕ хъӕуы фӕкӕнын ӕмӕ бирӕ рӕстӕг исы уыцы урочытӕ, фӕлӕ рӕстӕг куы вӕййы, уӕд ӕххуыс кӕнын. Казаты бинонты сфӕлдыстад ӕрмӕст Арон нӕ уарзы, цыппӕрдӕс сывӕллонӕй аст ахуыр кӕнынц скъолайы. Уымӕй уӕлдай ма сӕхи музыкӕйы дӕр фӕлварынц. Уӕгъд рӕстӕг сӕ ныййарджытӕн саразынц хӕдзарон концерт. Азӕлынц виолончель, скрипкӕ ӕмӕ фортепиано. Сывӕллӕтты мад Ларисӕ у худӕнбыл ӕмӕ уӕздан сылгоймаг. Цалынмӕ йӕ цардӕмбал куысты вӕййы, хистӕр сывӕллӕттӕ та скъолайы, уӕдмӕ фӕкӕсы кӕстӕртӕм. Рӕвдауӕндонмӕ сын нӕ цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ Ларисӕйӕн бирӕ куыст ис. У меня дети погодки. В основном. Мӕ сывӕллӕтты ӕхсӕн сӕ фылдӕрӕн се хсӕн афӕдз йеддӕмӕ нӕй. Кӕцыдӕрты хсӕн ис афӕдз ӕмӕ ӕрдӕг. Фелхӕнӕм сын ӕмхуызон хъазӕнтӕ, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ма хыл кӕной, дӕуӕн рӕсугъддӕр у, зӕгъгӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ кӕрӕдзиуыл ӕнувыд сты, ӕнӕ кӕрӕдзи дӕр нӕ лӕууынц. Скъоламӕ дӕр сӕ дыгӕйттӕй радтон, афтӕ мӕнӕн дӕр ӕмӕ сӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр у. Казаты бинонтӕ сӕ цӕрӕнбынатӕй нӕ хъаст кӕнынц. Сабитӕ кӕм базмӕлой, ахӕм бынат дӕр сӕм ис. Фӕлӕ афтӕ ӕдзух нӕ уыд. Ӕхсӕз азы размӕ бахаудысты ӕрыгон бинонтӕн ӕххуысы программӕмӕ, райстой сертификат хӕдзар балхӕнынӕн. Фӕлӕ сӕ бӕстыхай гыццыл рауад ӕмӕ йӕ ауӕй кодтой. Балхӕдтой зӕххы хай ӕмӕ сарӕзтой ног, стырдӕр хӕдзар. Аразынмӕ сӕм фӕкастысты се мбӕлттӕ дӕр. Ныр сӕм ис авд хуыссӕнуаты ӕмӕ ӕртӕ хинайӕн уаты. Хӕдзары фарн ӕмӕ амонд та зыны йӕ цӕрджыты цӕстыты се ппӕты дӕр. Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.